Selamat datang di channel Nike. Kali ini kita akan membahas terkait dengan flu dan batuk. Flu adalah salah satu penyakit yang cukup mewabah pada musim hujan, terutama saat banjir seperti saat ini mungkin ya. Salah satu penyebab batuk dan pilek adalah virus influenza yang menyerang organ pernafasan manusia. Virus ini bisa disebarkan dengan cara melalui bersin-bersin. Dilansir dalam salah satu situs akademi bahwa partikel penyebab influenza adalah virus yang berasal dari famili Orthomyxoviridae yang berbentuk bola dengan diameter rata-rata 82 milimikron. Kecil banget ya. Meski memang bukan penyakit berbahaya, gejala flu yang tidak diobati bisa mengganggu aktivitas bahkan menimbulkan komplikasi. Kabar baiknya, ada banyak pilihan obat flu dan batuk alami serta cara pengobatan sederhana yang bisa Gladys lakukan di rumah sendiri. Pengobatan batuk pilek. Batuk pilek merupakan infeksi virus yang tergolong ringan. Saat mengalami batuk pilek, seseorang dianjurkan untuk beristirahat dengan cukup, mengkonsumsi makanan yang kaya akan serat dan rendah lemak, serta minum banyak air untuk mengganti cairan yang hilang dari tubuh akibat hidung yang terus-menerus mengeluarkan ingus atau badan yang sering berkeringat. Sedangkan bahan alami yang dipercaya berkhasiat membantu penyembuhan batuk dan flu antara lain 1. Bawang putih. Makan bawang putih mentah-mentah salah satu cara mengatasi flu yang paling baik. Kemudian kedua, madu. Selain bawang putih, madu juga termasuk sebagai obat flu alami yang sudah dikenal sejak lama. Sifat antimikroba dari madu dapat membantu tubuh melawan kuman penyakit termasuk bakteri dan virus penyebab flu. Ketiga, jahe. Manfaat jahe untuk kesehatan memang sudah tidak diragukan lagi. Sebagai obat flu tradisional, jahe membantu melemaskan otot saluran pernapasan untuk melegakan hidung serta menguatkan daya tahan tubuh. Kemudian keempat ada teh herbal. Beberapa jenis teh herbal dipercaya mengandung zat antivirus dan antibakteri. Dengan mengkonsumsi teh herbal, tubuh memiliki sistem kekebalan yang lebih baik untuk melawan infeksi virus, termasuk salah satunya adalah influenza. Nah, yang kelima adalah minyak esensial. Bahan herbal lainnya yang bisa kita manfaatkan sebagai obat alami untuk mengatasi gejala flu adalah essential oil atau minyak esensial. Sebuah artikel yang terdapat di Antiviral Research menemukan bahwa tea tree oil mampu melawan infeksi virus flu dengan cara memperlambat perkembangbiakan virus. Jenis minyak esensial lainnya yang juga mengandung zat antivirus dan antibakteri adalah 1. Minyak cinnamon. 2. Minyak peppermint. Ketiga, minyak eukaliptus. Keempat, minyak lemon. Kelima, minyak oregano. Dan beberapa minyak esensial lainnya. Kabar baiknya, Nike menyediakan aromaterapi untuk batuk dan flu, yaitu Cough and Flu Relief. Eukaliptus dan mentol berkhasiat sebagai obat karminatif atau penenang, antispasmodik, anti batuk, dan diaforetik yang menghangatkan dan menginduksi keringat. Cukup menguapkan aromaterapi Cough and Relief, kemudian rasakan efek yang diberikan. Sekian sesi sharing Nike kali ini. Kita berjumpa kembali di sesi sharing berikutnya. Bye!